hálot uiththé, ar kessú asé, kessúkkun age uri aiccé. Toi kessú asé Telegramor hóbor, ar kessú asé oinno oinno midiya ókkolor hóbor. Toi foila sátor mazé óiye de yián tokkán uggwá asé midiya, Radio Free Rohingya buli hoiyóre channel. Toi ibar mazé asé ekkán hóbor uri aiccé, hóbor kán lamba gorí likké, onorá asé baittar mazé hoi di. Toi hóbor óiye de 13 tarikor, uri aiccé de aziya. Arkanot asé network loiyóre, zugazug loiyóre deri ói zagói yián eriya. Te aziya to 16 tarik. Toi 13 tarikor din Arkanor Mondu cóoror uttore ziyán niki Merulla fara asé, yiánor hañsá hañsá Arkan Rohingya Salvation Army loi zibá terrorist group Mog bagi asé, ibá loiyóre beci hótara bari mukabela óiye. Toi mukabela ibár mazé asé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr duwá mujahed asé cóhid óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fottí uggwá báinde dua goríba. Toi endilla mukabela ibár mazé beci hótara bari mukabela óiye de ibár mazé zalem Mog bagi 10 zon yátoba 12 zonor uore jahannamot foóñsai diye Arkan Rohingya Salvation Armye mariyóre. Endilla tin zonor uore de asé gáil óiye. Te aró lekédde, mukabela ibár mazé beca beci de asé Arkan Rohingya Salvation Armye Mog bagittú larái sóru saman ókkol kobza goijjé, faiyé de eriya. Toi eçe kessú sóru samanor nam leikké, RPG 7 zibá niki asé hátiyar, un de asé faiyé Mog bagittú. Endilla G3, G4 ziín niki asé, iíno de asé Mog bagittú kobza goijjé, mukabela ibár mazé faiyé de eriya. Endilla aró beca beci hátiyar ókkol faiyé hoiyóre leikké. Te endilla de asé aziyar Arkanor decítta farailla báiyaindor riport mutafek tamam Rohingya báiyain maa boinain onorá beggúne dua goríba. Arkan Rohingya Salvation Armylla beca beci zagar mazé mukabela soler en hoiyóre de asé. Arkanottú añárar farailla báiyain ókkole de asé zaga ba zagattú hóbor hoiyé. Te onorá de asé dua goríba. Beci dua goró Arkan Rohingya Salvation Armylla. Yiántu de asé hoddin age ekkán zagar mazé beci hótara mukabela goijjé. Alhamdulillah, ibár mazé yó de asé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahed báiyain beca beci kamiyab óiye. Te endilla aziya yó de asé hóbor faa zadde zaga ba zagattú beci zagar mazé, hot zagar mazé de asé mukabela soler. Te añárar de asé Arkan Rohingya Salvation Armylla tamam Rohingya báiyain maa boinain beggúnore de asé Allattú hát tuliyóre dua goríbolla hoó, en hoiyóre de asé hoiyé. Onorá fottí zone dua goríba. Toi añárar de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahed báiyainde time to time Arkanor mazé beci hár zagar mazé gulai gulai de asé Mog bagire tuai tuaiyóre mukabela gorér marat asé. Kessú hóbor faa zar ar kessú hóbor midiyar mazé uçiyóre aiyér endilla ó. Aró beca beci hóbor ókkol de asé táizar godi hámaka táibo. Toi añára nofair. Kintu añára dua gorát táki, zane male añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyaindóre modot gorí, ítaralla dua gorí. Ar mor torfóttu ekkán request, tamam Rohingya báiyain ókkol ziín añára baáre así hás gorí, añára boóut zone boóut dhoilla thana-thani ókkol gorír, boóut zone de asé boóut dhoilla narazi, narazi ókkol de asé daháir, perecani ókkol daháir, Allar waste iín de asé añára bondó gorí. Ó mor báiyain ókkol, ziín onorá naras óiyo, onorá becá-beci koumolla, liwujihilla Allar waste onorá goródde yían hoói fari, muúntu onorá Allar waste goró, thana-thani síra-síri nodiyó. Arkanor mazé zedún niki Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahed ókkol zedún asé, zimmadar ókkol zedún asé, beggún ettefak ettehador sáte ham gorér. Ehónor thaimor mazé yó beci hótara zaga bo zagar mazé mukabela gorér, mehénnot gorér. E zagat añára ziín baáre báiyain ókkol así, añára de asé thana-thanigán Allar wasté nogoríya na. Zodi liwajhillah Allar wasté gorídde óite gile, Allaré saiyóre añára ziyán Arkanor zobinottú hoó, yían mutabek añára solibólla, manibólla kucíc goríya na. Duniyair mazé onoráre ki hoitó saidde onorá bála gorí buzí faribán, kiyólla añáttu baré bála gorí buzó de eçe buzóttu onorá. Kintu baawujud yó aññí eggúa nozaní hísafe onoráre e haddán hoóidde eriya icárar sáte. Duniyair mazé ze niki azadilla, decór azadilla zibáye niki mehénnot cúru goré, íbar nam de asé, dec yían zetodin niki táke, etodin fán manúic íbar fotó óite, íbar hotábattiri óite, íbar de asé yadgari óite, íbar de asé giyabana óite, beggín tái zagói. Rosom. Íbar beggín de asé hotábattiri beggín kitabor mazé zaga ba zagar mazé táke. Kintu zibá niki nuwa hókumot aiyé, mor Rohingyar zimmadar báiyain ókkol, yían hár decór mazé onorá nozor duñraiyóre só, zibá nuwa zimmadar uçí aibó, íbaye zimmadar zibáye niki azadilla foila sátor mazé ham goríyóre gil, íbar fotó debalor mazé, yátoba gasór thúñir mazé, yátoba thibilor uore, ya zeçé hoór ya, eçe tákibo, íbar hotábattiri íbaye zedin ham gorí gil, ín kitabor mazé hámaka uçíyóre tákibo. Bála bála zagar mazé, bála bála de asé, ofisor mazé de asé, íbar hotábattiri beggín solibó. Kintu zibá niki nuwa hókumot uçí aibó, íbattú zendilla mone hoó, ze mutabek mone hoó, Allar hókum mutabek, Allar nobir torika mutabek ham gorí zaibó, kintu kaida kanun ziín asé, íbaye zendilla goré, endilla mutabek soli zadua dec yían. Toi yíayo onorá buzí farór ki hoitó saidde yían. Allar wasté onorá nizam mari zogói. Óde óde zeéndilla mehénnot goijjó, éndilla koumolla mehénnot goró. Eénde oónde ikká uikká goríyóre onorá duniyaiye zane fán, oinno maincé zane fán, ducmon ókkole zane fán, éndilla gorí hoóa bat hoóa toóa noforé fán, éndilla gorí buzáiye noforé de, éndilla éçe bútottu onorá bicí kabel kabel báiyain ókkol buzó de bútottu, te onorá de asé eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorír. Toi bad baki onorálla becá bicí dua gorír. Liwajhillah Allar wasté goródde óite gile onorá yíayo de éndilla gorí goríyóre só. Añár buzór mazé éndilla. Kiyólla, Arkanor zobinor mazé ek zorrabor, ek balu borabor de asé, honó bec kom nái. Óde óde age zendilla ham goijjíl, yá yáttu baré baráiyore, dabolor ridabol goríyore ham gorér. Ítarar bútore honó ekkán de asé ki nái? Balu borabor forók nái. Allar hókum nobir torika mutabek óde óde hamoré de asé jari, ridabol goríyore solai loi zar. Te éçe bútore zodi añára baáttu zodi endilla endilla zodi gorídde óite gile, te añára nizeré nize báfi sai na abar. Tar de asé dusára nomboror mazé, hoóidde eriya, añárar Rohingyar moulovi sáf ókkol becá bicí waz gorédde dehá zar. Moulana sáf ókkol, duniyair mazé zedún dec asé, báñgi súriyóre nohói hotá uwá. Toi eddúr óile buzí faribá onorá. Duniyair mazé becá bicí dec asé. Toi dec hínor mazé, hár decór mazé dhoóilla bodhoóilla manúic ókkol táke. Kessú gan goiya táke, kessú nattuwa táke, kessú de asé léttuwa táke, kessú fettuwa táke. Hoto dhoóilla manúic, hoto dhoóilla torika táke. Toi Rohingyar mazé uggúa ki nam uddá aijjó gom gorí nozaní, ar Ruhel Khan hoilé de hono nai, ki Khan hoilé. Toi uggúa gura fua, íte gana gaádde yíanolla bóli. Tuáñra de asé eto dhoilla gorí zodi fotowa doódde óite gile, toi keén óibo de, maincé duniyai no acibó. Duniya yíanor mazé Allaye banaiyé de, duniya yíanor mazé hodún dec asé. Endilla fottíkkán decór mazé hoto dhoilla gana goi ókkol asé. Ítarar decór mazé moloi nái néki, náki Rohingyattu moloi de beggún? Engorí fotowa dile fua uwá gana gaár bóli, fua íbaré cúndor gorí personal báfe buzáiya zai cúndor gorí hoó na hotá onora. Iín ki gorór? Tóiya, onorá eto dóilla fotowa ókkol dor, eto dóilla dómki ókkol dor, ducmon ókkole yá ki goijjé? Ziín Ruáingar mazé hodún kiristan boinné de ítara, thaniyóre onorá diyó de fotowa íinor mazé fuaibálla, dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyé de fua, gana gaádde fuaibálla, íinoré thaniyóre loizai hoçé diyé goi? ARSAr fiçor uore tuli diyé goi. Hone? Ziín Ruáingar ducmon ókkol asé, ziín Allar ducmon ókkol asé, ítara thaniyóre loizai hoçé tuli diyé? ARSAr fiç dhoóñr dua, ítarar uore tuli diyé goi. Fit gorí lekíyore cúndor gorí. Tóiya azzú moijjé né? Enkén gorór mor báiyain, hás gorí moulana sáf ókkol. Onorá tó aksoriyot dahá za de, modarasa, mosóid, mottob, modarasa, mosóid, mottob, mosóid, modarasa, bainte bainte kemor agagura gorí félaile ude fuain foródde. Moulana sáf ókkol, onorá zodi saitá bóli aziya, añárar Ruáingga ókkole mole alemoré hondilla gorí izzot goré, kodor goré de éçe bútore Ruáingga koume. Onorá saitá aziya zon fitti fitti gór hain Ruáinggar fuain ókkolore dawot di, waz nosiyot gorí, Arkanor zominor ikká tuwajju gorí faittá de noné. Arkanor zominor mazé agagura Islamoré de asé, bilkúl mitha félaiyóre, beggún Bangladec aiyóre aziya de asé, dawot éçe doódde néki? Onorá nai hára dec honnán, dawot yíanolla doóna. Te uggúa fua gana gaár bóli, édu uggúa moulovi sáb ókkole zeéngorí fotowa dila, aziya fotowa ín doonor duara noné, beggín ARSAr fiçor uore de asé, Yohúdi ókkole, kafer ókkole, ze Ruáinggar kafer asé, ítara beggúne ducmon ókkol, beggúne miliyóre tuli ARSAr uore tuli dilo de. Te ín goródde ki? Duniyai asé de noné. Etolla Allar waste buzíbolla kucíc goró, ki hoitó saidde. Beggúne mehénnot goró, mili zuliyóre Arkanolla bóli. Ude Arkan Rohingya Salvation Armyr hók noó. Arkan Rohingya Salvation Army hóde báiye hár thaimor mazé hoó, ó mor Rohingya zati ókkol, añára honó sitolla, honó kursilla, honó kessúlla ham gorídde noó. Liwajhillah, Allar waste de asé, Arkanor azadilla, Islamoré de asé, wafes de asé, louthai Arkanor zominor mazé agagura goríbolla, abar kayem goríbolla bóli añára jan dibolla aiccí de. Ar kessúlla noó. Zimmadar ówa forok, ziín ówa forok, hín tuáñra óiba de cánti óile, azad óile. Hár thaimor mazé hoó de noné. Etolla ítara jan der. Te añára ude de asé eçé waz, gana goiyálla goillé óibo né? Kemor agagura mosóid modarasa baní baní boói táile óibo né? Fuain ókkol toiyar gorí gorí di di, ziín ziín Arkan Rohingya Salvation Armyttú lage ín, ín zodi añára zuwai di fari de óigile, añárar báiyain ín aró muúmikká zai faribó de noné. Ítarattú aró sína dhoóñr óibo de noné. Onorá tó becók buzó. Toi fottí uggúa de asé buzíbolla kucíc goró. Buzíte thaim nolage. Hóraf óite thaim lage duwa. Hóraf óite thaim nolage, buzíte yó thaim nolage. Sorry. Toi ar de asé yíantu kessú onorár muntú beinná Telegramor hóbottú lagil. Toi foila sátor mazé añárar Arkanor Mondhór uttore, Mondhór agagura eriya. Zibá Mog bagir Kuramora nang zibá néki asé, Mog bagir zimmadar dhoóñr gó eriya. Kessú añárar Rohingyar midiya ókkole Arkan Armyr jeneral hoó de asé, golar faní fúa fele de endilla dahá zar. Toi endilla gorí nogoijjó. Kiyólla Rohingya koumoré jenosaid goijjé de yían duniyar agamata sóbut faiyé. Kobuló goijjé, Rohingya koumoré jenosaid goijjé de Mog bagiye. Yían sóbutor sáte duniyar agamata kobul háiye. Kintu ziín Mog bagiré militari hókumote ki okto Mamrar mazé marer, pablik marer hoiyóre duniyar agamata tuillé, íinor mazé IIMM hoódde ki tuáñrattú sóbut asé né, sóbut do, en hoiyé. En hoiyóre Mog bagir zimmadar ókkol galbon gorí félaiyé. Háikka nozai, toi ziín néki ere Telegramor hóbor ókkol tuillí, kessúr mazé fotó asé, kessúr mazé fotó bidiyo nuuçé, toi onorá link sibilé ere góliyóre sai faribá. Toi foila sátor mazé ere lekédde, Mondhór mazé zibá néki Mog bagir zimmadar Feme nang, Kuramara nang eriya, añárar Rohingya hotár mazé Kuramara nang zibá néki asé, íte de asé, Musolman ókkol loiyóre, dol óiyoré, zaga ba zagar mazé miting ókkol gorér. Beci kúci der, beci ador dahár. Te ebar de asé hóbor lekóiye leikké de, hoóde Rohingya Musolman 600-or uore mariyóre ziyán niki ekkán crime goijjé, genocide, war crime, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု ziyán niki asé yían goijjé de yían duniyar agamatá hoóde mochhúr ói giyé goi, Mog bagi e dase goijjé de yían. Toi yíanolla bóli Rohingya koumoré mariyóre genocide goijjé de, yíanoré záfaibolla bóli, zibá niki hoóde Mog Sobung e asé, WR tablet biyari dase, nicá biyari zimmadar zibá niki asé, Tue Min Naing. Íte hoóde, hórafi ókkol goijjé de iínoré dase záfai dibálla bóli, búzaibolla bóli. Monor mazé asé de musúlman ókkoloré dase estemal gorér. Motolob, ziín niki onorá fotó ókkol dekór, Mog bagir Kuramara Naing loiyóre dase dol óiyore mulot gorí háñcer, galottú leccúa fori zargói, hondilla kúci óiye, hoto dhoilla gorí fotó ókkol mari mari Mog bagi íin loi duniyar agamatá sáijje. Tue Min Naing aññí dol óiye de íin eriya. Te hóbor to aziya uçí aiccé, kintu íin dase dol óiye de yar añár kéyale 5-6 din age óibo. Toi dol óiye de yá honikka hono fotó tulí no faró. Toi dol ói baade, zai baade fotó tuille de. Kiyá dol ói de aiccé de yían zodi hóbor faito bóli military hámaká cetta goittó. Toi yíanottú buzí faridde, aiccé de hoddin age óibo, toi fotó dase yá ítara niyalai ainné de eriya. Toi main hotá óiye de, musúlman ókkoloré mari mari genocide goijjé de, iínoré buzaibolla, iínoré záfai dibálla bóli, duniyaré daháibolla, Mondhút asé de musúlman ókkoloré estemal gorér, Mog bagi Tue Min Nainge hoiyóre leikké de eriya. Toi aró lekédde, zeto dhoilla dase bes bodoli ba bodol, zeto dhoilla dase buddí goribi gor, katel hoóde íba hoóde katel, nicá biyari hoóde íba nicá biyari, endilla hoi leikké de eriya. Endilla aró ekkán hóboror mazé lekédde, Mrou cóor ziyán niki asé, yíanor mazé Mog bagi zibá niki asé, ítarar dase, ziín training or dase, iskul ókkol asé, yíanor mazé bumbari goijjé de re, e dase sirung re bun zani Mog bagi ókkoloré sirung goré de endilla uggwá dhoóñr zimmadar. E Tuen zibá niki asé, onorá sibile fotó sai faribá. Íte yó dase gáil óiye hoi leikké. Te endilla ki oktor mazé zaga ba zagar mazé Mog bagi asé de, zagaré dase Mog pablik ókkolé dase location diyé, map diyé, toi iye mutafek ítara ódode bumbari gorí Mog bagi ókkol maijjé. Mog bagi moijjé dase, Mog bagi ókkolé pablik bóli hoi dase, duniyar agamatá ziín Mog bagi midiya ókkol asé, ítara dase web engorér dhoilla bodhoilla gorí golot hóbor ókkol tulí tulíyoré dase dahár. Engoiyóre lamba gorí leikké niya. Te onoráre beggín baiththá baiththá gorí hoiddé eriya. Toi endilla ki oktor mazé dase ziín pablik moijjé bóli hoór military hókumote bumbari goijjé de ere, toi military ókkole dase gura gura dase Mog bagiye pablik ókkol gura gura iskulla fuain ókkoloré dóri dóriyoré dase Mog bagir mazé, Mog bagir dólaiyóre training dedde, ínor fotó ókkol tulí ainné de eriya. Sobut dahádde eri. Pablik né náki iskulla fuain. Toi endilla aró militaryr torfóttu zanadde ki, Arkanor mazé Mog bagir ziín gáñthi ókkol asé, endilla training dede iskul ókkol asé, iínottú tuáñra pablik ókkol duré táikko. Zodi endilla fara bútor zodi training hall, training field zodi táke de óile tuáñra iínottú becá beci duré tákiba. Yián dase tuáñrare zanai diya zadde, hoiyóre leikké. Te endilla aró dase Mog bagir torfóttu Malaysiar mazé WI nicá loiyóre di feçádde 16 zon zimmadar só loiyóre, Mog bagir zimmadar só loiyóre 16 zon Mog bagi Rengunor mazé dase military hókumote nicá só loiyóre dóijje. En hoiyóre leikké, foto wagaira onorá ere goli sai faribá. Toi dua goríba, hotá lamba ói giyé goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.